Çok acil tamir edilmesi lazım. Salise bildiğimi atmışlar koş. Bakma ekmek. Hadi uzun bir eskimli minna. Annemin mikseri bozuldu da kek yarım kaldı. Çok acil tamir edilmesi lazım. Annemin mikseri bozuldu da kek yarım kaldı. Çok acil tamir edilmesi lazım. Annemin mikseri bozuldu da kek yarım kaldı. Çok acil tamir edilmesi lazım. Salise bildiğimi atmışlar koş. Bakma ekmek. Hadi uzun bir eskimli minna. Annemin mikseri bozuldu da kek yarım kaldı. Çok acil tamir edilmesi lazım. Annemin mikseri bozuldu da kek yarım kaldı. Çok acil tamir edilmesi lazım.